Terima kasih kepada Emilia menolong saya untuk membaca kitab daripada Kisah Para Rasul. Sebab saya memang benda ni saya dah lama tak buat. Saya memang gagap. Saya orang pertama datang ke chapel ini. Sampai anjing tu tak habis-habis menyala. Saya rasa satu kampung tak boleh duduk senang. Minta maaf lah. Sebab saya memang cemas. Hari ini saya memang cemas. So malam ini malam yang luar biasa untuk kita. Malam ini kita memuji Allah Bapa, Putranya, Juru Selamat kita Yesus Kristus dan juga Roh Kudusnya. Malam ini merupakan satu sukacita untuk saya kerana diberi peluang untuk menjadi alat Roh Kudus kerana dapat berbagi sharing pada waktu yang khusus dan panas ini. Puji sembah dan di chapel kudus ini. Kita berkumpul hari ini untuk memuji dan menyembah. Dan sekarang saudara dan saudari sudah mendengar sabda Tuhan daripada Kisah Rasul pasal 6 ayat 1 hingga 7. Bacaan Injil ini juga, bacaan sabda ini juga adalah daripada bacaan Misa hari ini, hari Sabtu ya. Sekarang kita pergi ke slide yang seterusnya. Okey, diakon. Ini sharing saya hari ini ya. You pernah dengar Imam, Bishop, Uskup Agung. Hari ini saya nak sharing berkenaan dengan diakon. Sebab yang dipilih 7 orang itu adalah diakon atau dikon. Dikon adalah pelayanan penting di gereja hari ini dan dalam sejarah gereja. Diakon pertama yang disebut dalam Alkitab berani dan berdedikasi untuk melayani Tuhan. Diakon memiliki pelayanan yang penting dan signifikan di gereja. Yang adik-adik semua faham apa saya cakap? Atau terlalu tinggi sangat bahasa dia? Minta maaf ya. Diakon adalah hamba-hamba Yesus Kristus yang berdedikasi, yang telah menyerahkan waktu mereka, hati mereka, wang mereka, pakaian mereka. Semalam pada Dewi ada cakap pasal dermakan pakaian yang lebih-lebih dalam makna dia. Dan yang paling penting sekali, hidup mereka, sehingga orang lain dapat mengetahui kasih Allah yang kita telah bertemu di dalam diri Yesus Kristus, Juru Selamat kita yang maha pengasih, baik hati dan berbelas kasih. Di zaman moden ministry diakon ini telah menjadi lebih berkembang dan canggih. Tetapi kita tak boleh kehilangan bagaimana permulaan pelayanan ini, yaitu yang penting melayani orang lain dan terutama sekali mewartakan Injil berkenaan dengan Yesus Kristus. Amin. Amin. Kita sekarang berada dalam masa yang menakjubkan di gereja moden, tetapi permulaan kita bahkan lebih menarik juga dengan kesaksian yang telah dibaca oleh Emilia tadi. Jadi kalau kita buka balik rumah, kalau kita buka Kisah Para Rasul pasal 6 ini, kita boleh merenung kisah-kisah para rasul. Okey, daripada pasal 6, 7 dan 8. Sungguh menarik. Okey, kalau boleh balik rumah dan baca. Konteks dari bahagian-bahagian ini, Yesus telah dibangkitkan. Kena percaya dan kita kena ketahui bahawa pada masa ini Yesus telah dibangkitkan. Seperti mana yang Anderson cakap tadi, Yesus telah dibangkitkan dari kematian dan dia naik ke syurga. Para muridnya telah menerima karunia daripada Bapa dan dia, Yesus, suruh para rasulnya. Rasulnya ada berapa orang? Ini kena buat kelas katekis. Rasulnya berapa orang? Yesus ada berapa rasul? Alamak. Ini baru slide pertama ya. Saya rasa kena pendekkan dalam sini. Kalau soalan saya tak dapat respon. 12 Amin. 12. Dan salah seorangnya telah menyimpang Rasul-rasulnya menunggu untuk karunia Roh Kudus yang telah dijanjikan, yang telah dicurahkan pada hari apa? Pentakosta. Apa maksud Pentakosta? Umat Kristiani merayakan Pentakosta, yang ini memperingati peristiwa pencurahan Roh Kudus. Saya rasa waktu rasul-rasul terima Roh Kudus pun macam ni jugalah, panas-panas dalam bilik sebab dia tak ada aircon. Dalam bahasa Yunani, Pentakosta berarti berapa hari? Saya bagi clue. Pentakosta maksudnya berapa hari? 10 hari? 20 hari? Tolonglah saya sikit. Pentakosta maksudnya berapa hari? Langsung dah respon dari mana ni? 50 hari. Dapat Roh Kudus belum sampai lagi. Sekejap lagi dia sampai. Pentakosta dirayakan 50 hari setelah kebangkitan Yesus. Turunnya Roh Kudus ini sebenarnya sudah dijanjikan oleh Yesus
di mana pada malam terakhir, malam apa itu? Malam terakhir adalah malam apa? Oh, Roh Kudus tolonglah saya. Saya duduk di sini dipilih yang panas dan umat-umat tak nak bagi respon. Macam mana ni? Satu seksaan. Tak apa. Semua ada mujizatnya, semua ada karunia ada. Turunnya Roh Kudus ini sebenarnya dijanjikan oleh Yesus pada malam terakhir. Ingat tak malam apa itu? Hari Kamis sebelum Jumat Agung. Malam apa? Malam gaji. Macam Nabi SPM. Sebelum Jumat Agung ada malam apa? Yang cuci kaki. Kamis putih ya. Itu last supper dalam bahasa Inggeris di sana Yesus telah menjanjikan bahawa akan turun seorang penolong yang dipanggil sebagai Roh Kudus. Sekarang saya nak cepat sikit membaca Yohanes bab 14 ayat 16 hingga 17. Aku akan minta kepada Bapa dan Ia akan memberikan kepadamu seorang penolong supaya Ia menyertai kamu selama-lamanya, yaitu Roh kebenaran. Dunia tidak dapat menerima Dia sebab dunia tidak melihat Dia dan tidak mengenal Dia. Tetapi kamu mengenal Dia sebab Ia telah menyertai kamu dan akan diam di dalam setiap daripada diri kita. Amin. Amin. Waktu Pentakosta itu, meskipun walaupun nampak macam mengeri dalam gambar ni, tiba-tiba ada api, dan api ni lebih kurang api yang saya baca macam sebagaimana Nabi Musa jumpa api. Lebih kurang macam itulah. Sis Jennifer boleh. So walaupun ngeri, peristiwa ini telah mengubah hidup para murid, para rasul. Teguh berkata, murid pada awalnya sangat takut dan tidak berani keluar rumah sebab mereka takut disalibkan seperti Yesus. Akhirnya berani keluar tanpa rasa ragu dan rasa rendah diri sebagai orang kecil yang tak berpendidikan. Mereka menjadi berani bertemu dengan orang dari segala suku, bangsa dan bahasa. Berani berbicara kepada orang-orang yang berpelajaran. Dan inilah maksud Pentakosta yang saya cari. Nah, kalau kita tengok slide sebelah kanan, saya dapat simbol ini. Ini simbol apa ni? Simbol karismatik. Semangat karismatik. Apa yang kita buat sekarang? Ini kita punya ibu di Vatikan. Ini logo dia. So saya ceritakan sikit pasal logo ni ya. Okey sis. Okey, karis. Kalau kita tengok yang bahagian warna biru ni, dia melambangkan siapa? Biasanya siapa yang datang warna biru? Dalam gereja semua warna biru siapa? Perempuan yang bernama siapa? Maria, Bunda Maria. So yang biru itu kalau kita tengok logo karis ni, dia melambangkan Maria, dan jubah Maria ni akan melindungi kita. Dan juga dia ada salib. Salib untuk apa? Salib Yesus, dan Yesus, salib Yesus akan menyelamatkan kita. Dan tengah-tengah ada apa? Ada nyalan api, iaitu lambang Roh Kudus. Dan melalui pembaptisan ini yang kita telah terima waktu kita dibaptiskan. Okey, kita teruskan sis. Dan ini gambar. Gambar siapa ni? Ini gambar siapa ni? Sumpah bukan datuk saya. Ini siapa ni? Bapak Paus kita, Francisco. Dan sebelah tu siapa? Selepas saya buat kajian ini ketua-ketua daripada gereja-gereja Pentakosta. Okey, sekarang Karis dengan gereja Katolik ni mempunyai satu kerjasama yang amat baik. Dan kita sedang bergerak. Dan saya di sini bila saya baca, Roh Kudus memang telah memainkan peranan. Satu hari nanti kita akan jadi satu family. Seperti mana Roh Kudus turun pada Rasul, sekarang Roh Kudus melalui Karis dan juga gereja-gereja Pentakosta ini sudah bergabung. Bapak Paulus sudah memberi jalan. So kita akan beri. Tapi kita ada identiti kita orang Katolik. Okey? Tapi ini sedang berlaku. Itu yang kata tadi, gereja moden ini sangat menakjubkan kalau kita baca. Okey sis. Pengikut Yesus sudah mula bertambah banyak dan gereja mula berkembang. Dan bila berkembang dan sudah bertambah banyak, sudah tentu akan menghadapi apa? Tentangan. Tentangan bukan dalam gereja, daripada luar. So sis, seterusnya. Salah satunya yang kita baca dalam Kisah Para Rasul, yaitu pemilihan daikon. Daikon ini bawah daripada imam, atas daripada kita. Dan semua orang kena melalui pelayanan ini. Okey, dan Lukas dalam Kisah Para Rasul ni, Kisah Para Rasul ditulis oleh Lukas, dia telah